ديك يموت الطوفان اللي يقعد تمطوس يقعد يلعب. يعني دونك كي دون اون سيتياسيون تفهم بلاك لي شوز. نكون عقل غادينا. الوغ سيت بروميير ديمونسيون جو نو في با دراماتيزي مي جو دير لي شوز. تيمو شوها يونا بلو هاد القبائل. تيم سعرة قليل كان كدم لي القضية ولا كيدي صلص ستم سعرة. أكيني أكيني عالق جيمير. أكيني عالق جيمير تاع قزبور. عالق كاين مباراة يلف دورف. يلف دورف داز على وقتنا دايكيز. يعلق دون الرف. تيم سعرة هكا كي بورت لا مارك. كي بورت اون سيمبوليك. كي بورت ان ايماجينير. الوغ تيم سعرة هكا روح إنزين لي بروفيرب تيم سعراق لي دوفينات لي كونت يسمهم سني سفرة مازال شوية طاح يسفرة إوا شو داش يقطفني سفرة يقطفني سفرة ندي الشنا على خاطر السفرة نتغنيتن ما راه داكش مون تورا جوستومون الباتريمون الماتيريال هاكي لا دوزيام ديمونسيون افا دويسيل تازوري لي زار دو سبيكتاك ديك سني الشنا لا شونسون La musique, la musique, le théâtre, un zgoun, un saadan, un zgoun, un tedders, le théâtre, le para-théâtre. Le para-théâtre, c'est l'ancêtre du théâtre. Et il y a le processionnaire, les processions. Mais là, tu es un zgoun, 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 une pièce de théâtre. داش يدي قيمة تورا قال تمورتنا يقيم أي راد الجواهر أنت المسال أي راد هاكيوم سي تام أن جو دو ماسك هذا السن الماسك كيزهم سي الوراش لعتر ثلاثة هاد الزويرنا كاكا تبع لي قال لي نضغو منا كيما نسنسي مبخل افيك دو لا سوي إي فون سو تاشي بيت هاد السن دي ماسك هاد تغني أنزار أنزار ربي سويسرا زار دي شونسون دو سو جون الوغ سي كارنفال سي ماسك سي جو دو ماسك كونسيست Donc, dans un théâtre éphémère, c'est un théâtre épisodique et éphémère. C'est-à-dire, il y a l'enregistrement, un montage de pièces. C'est alors, il y a un joueur qui a été un joueur qui a été un joueur qui a été un joueur qui pour le jeu de masque. Donc, c'est une richesse. C'est qui m'a dit que paradoxalement, même si la langue s'est appauvrie dans la première dimension, la deuxième dimension, qui est les arts du spectacle, mais c'est le. Je suis dit que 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 je suis dit باش تقسم يعني كي تموت قبائل تدم داك الشيشه مشطوح ساعدي ان ديسك يوت دغنا مثلا للشيخ الحسناوي كشتيني ساعه 40 50 سنه تفهمو باش يدي قال اقشيش لينا 20 سنه غادي يفهم 5 6 سنين وين 15 سنه يفهم هذاك داك تقسم من قبائل ام كي تموت قالو كان باش يدشنا يمزوره كويس عمر الورثيله لي عبد القادر طحين باهيه فرح شريفة حنيفة فاطمة الزهرة الجدة ام قران الجدة ام شطوح لاله يمينة الشيخ نور الدين سليمان عازم على وزروقي طالب رباح اتصل ماشي ديون الشيخ الحسناوي الشيخ المهدي اتصل راه يبارك ويكادا كي فغند قران كوين اين الى انا كندخل تا درت كوين تا لا راديو ايزون موديرنيزي ايزون فيكسي La radio, c'est une pratique de sauvegarde du tapis. Une radio, c'est quelque chose, c'est un instrument extraordinaire pour parler la langue, pour sauvegarder la langue. Évidemment, avec les vidéos, les films et tout ça, c'est encore plus positif. Mais Zignir, il y a des douffins. Cheikh Nourdine, il y a la radio dans les années 50. Tu vas être avec les jeunes, les mzaïna, Rachid, Rahmar, il dit, on est dans la tâche, il dit, tu vas être, خدمنا طاش الحوايج ايوا كنا الزون تاع قبيليت وتمتثلا ايزون ديكوفير بليك لا بوند سونور سيتي ان ريفوج بور لو كابي
C'était extraordinaire, ça nous a beaucoup aidé. Aujourd'hui, si nous avons besoin de support, c'est comme un petit peu les langues modernes. Hein. Quand on a commencé à apprendre l'anglais au lycée, on utilisait les chansons des Beatles. On utilisait, c'était comme ça. C'est la même chose aujourd'hui. On peut apprendre le kabyle en prenant un disque de Slimane Azem. Pour regarder les mots, nous faire une bazarienne, ce que ça fait. C'est un jeu, c'est un jeu. يا عدز هذه كلا دي روح هذه وش بتقول ما سني فكرتش أسني سموز قتلون تعديل ما نسيك سلك أكيد خضرات رم تقبلي فيه الثروس تلا الرون ده حواج تقبلي آه لأن كوني ذي إديرية كوني أنا خاص مية مش ذي وثي غفوس alors la troisième dimension دريمي دو دراغي زار دو سبيكتاج شنالو رولي نسويت la troisième dimension c'est sans doute Félix Rajoutien, quelque chose de très important. On appelle ça la cosmogonie. La cosmogonie, c'est du grec cosmos, gonos, ça veut dire représentation de l'univers. Un ici de quel Qa'am, un ici de quel Israël, un ici de quel Oumzen, un Ouerzanim, ce qu'on appelle l'être humain. L'être humain, on fait basé en place à Ouerzanim. Un Ouerzanim, c'est différent. Ainsi diffère le wahsh, ainsi diffère Ouserdoun, ainsi diffère Oudiou. Toutes ces questions-là, les Kabyles, ils avaient des réponses, les Berbères, de façon générale, ils avaient des réponses. Donc avant l'avènement des religions monothéistes qui ont tout simplifié, dans la religion juive, la religion chrétienne, la religion musulmane, c'est simple. Le bon Dieu, il est omnipotent. Il a créé Adam, Adam et Uther Jivik Sidhama. Ça n'a pas plus de mal. C'est gauche. C'est un au portefeuille. Et la création a démarré. Voilà. C'est d'une grande simplicité, c'est un paradigme universel, il n'y a aucun souci. Ben, les religions se sont disputées. Est-ce que c'est Jésus qui est mieux que Moïse? Est-ce que c'est Moïse qui est plus avancé que Mohammed, etc.? Bon, c'est un débat interreligieux qui n'a pas beaucoup apporté, si ce n'est alimenter les guerres, alimenter les assassinats, alimenter le freinage de l'humanité. Et je ne vous apprends rien, ça continue. Ça continue de plus belle. Et moi je me pose la question, je me suis posé la question, et je ne suis pas le seul, beaucoup se posaient cette question-là. Nos ancêtres ont préexisté au judaïsme. Les Berbères existaient en Afrique du Nord. Là, je fais une petite parenthèse. L'archéologie préhistorique, c'est une science qui est maîtrisée par les Occidentaux. Nous avons appris chez eux. Que disent les Occidentaux? Ils disent que l'Afrique du Nord est habitée sans discontinuité depuis 2 millions d'années. C'est-à-dire que cette histoire ou celle de Gbarran, Roh, etc., c'est épiphénoménal. C'est-à-dire que c'est un épiphénomène naturel. Petite migration, Yunadi Roh, Yunadi Est. Mais il a un socle qu'on appelle les Berbères depuis les hommes primitifs. Iglen en Afrique du Nord. Depuis l'Égypte, elle-même les îles Canaries. C'est l'occupation de l'Afrique du Nord. Et sur l'autre versant, la Méditerranée. Il se trouve que dans cette Afrique du Nord-là,
il y avait des hommes primitifs comme en Europe, comme en Afrique du Sud, comme en Asie, il y avait des primates. Et les nôtres ont participé à l'universalité sans peut-être se rendre compte, évidemment, c'était le besoin primaire. Ils avaient besoin de se chauffer. Ils ont inventé le feu. Et ce sont les Occidentaux qui le disent. C'est l'homme primitif de Tiaret qui a frotté les premières roches, sortir l'étincelle et mettre le feu à des détritus de bois. Et ça, on en est vraiment... On en tire une très grande fierté que l'un de nos arrière-arrière-ancêtres primitifs a été à l'origine de la plus grande des énergies, la plus importante des énergies, qui est le feu, que l'homme ait pu maîtriser et inventer. Et les mêmes archéologues préhistoriques disent que quand l'homme est passé à un stade où il a commencé à sentir le besoin de protéines animales, il fallait qu'il mange de la chair, il lui fallait un instrument pour couper. Il a inventé la hache de silex. Et la hache de silex, c'est l'un de vos ancêtres, l'homme primitif de la caverne d'Afalou, du côté de Sokhlesnin Abidjaya, sur la mer, qu'il a inventé, qu'en faire les travaux de Slimen Hachi, qui est célèbre, qui est connu, et qui ont été validés un peu par la communauté scientifique internationale. Donc, quand on se pose ce genre de questions, on se dit que... Il me semble que nous sommes dans une très grande déperdition, non seulement par rapport à nos parents du 19e siècle, mais même par rapport à nos hommes primitifs. On n'a rien inventé. Même les allumettes, on les importe. Je parle d'Algérie. Ah oui. Pas besoin de censure. Alors, nous en étions à la troisième dimension. Donc, cette histoire de cosmogonie, cette représentation de l'univers, de Chitra, les sciences. Alors, je vais vous faire raconter une petite histoire. 1914, un ethnologue allemand du nom de Leo Frobenius, il n'a pas vraiment que consonance allemande, s'appelle Leo Frobenius, il a fait un tour en Kabylie en 1914. Il s'est posé la question, comment se fait-il que les Kabyles n'ont pas de mythe fondateur? Est-ce qu'il existe un peuple au monde qui n'a pas de mythe fondateur? Il a répondu non, il n'y a pas un seul peuple qui n'a pas de mythe fondateur, de mythe qui explique le fondement du monde. Donc il a été cherché, il a été du côté de Al-Mizan, Al-Siyandin, Kharatan, Al-Milikesh, etc. Donc il a fait le tour. Il a questionné les vieux. Et les vieux lui ont dit, voilà, depuis qu'il y a eu installation de l'islam en Afrique du Nord, on nous a interdit de parler de l'ancienne conception du monde. Donc Nelasek de Nahdar, nous allons vous parler dans une forêt. Gwinter Tzgir, Hkenezd. قاتبهم هذيك درع الميزان يستحكى الدثيانيه حكى الناس دايني مقارن اللوح الدوني لي طابلات دو لا في سي ليكريتور سي فو فولي لو سوفونير دو سكي ا ايتي ترانسمي سور لا جونيس دو موند دابري لي بيرلين alors pour faire très vite très rapidement le premier couple ارغاز تمطوس ود كيسنان كبارزيم جيونا غوايط مي فوند البحر. Le premier couple de l'humanité est sorti de l'eau. Nous étions plus darwiniens avant Darwin. Le couple de bovinés, Esgertunes, le veau et la vache, le taureau et la vache sont sortis de l'eau, de la mer. Les animaux sauvages sont une perversion des animaux domestiques. Dans le groupe d'animaux domestiques, il y a deux ou trois animaux qui sont sortis, qui ont vécu dans la forêt et qui se sont transformés. Warzen, Tseril. Tseril, c'est l'ogresse. Warzen, c'est l'ogre. Certaines versions disent Izum, Tseril. Les animaux sauvages, qui ont engendré les animaux sauvages. Alors, il est resté quelques expressions qui nous rappelle que nous sommes un peuple matriarcal et matrilinéaire. Nous sommes descendus d'une femme.
Ismisi Messen Duni, la première mère du monde. Notre génitrice s'appelle la première mère du monde. Ismisi Messen Duni. L'expression persiste encore à sa tête. Depuis la nuit des temps. C'est notre première mère. Et le Kbayil, ils ont gardé la matrilinéaire. Le groupe matrilinéaire, le groupe matrilinéaire, il y a évidemment d'autres considérants, d'autres arguments pour parler de la cosmogonie. Il y a des vestiges, des survivances, des phrases, des mots. Il y a tchassé ton gourourou. Il tchassé ton gourourou, littéralement, ça veut dire qu'il a avalé l'œil de la chouette. Ça veut dire qu'il est insomniaque, il n'arrive pas à dormir. Et vour, d'où le mot gourourou est dérivé, vour, c'est la divinité du sommeil.